Contigo aprendí que existen nuevas y mejores emociones. Contigo aprendí a conocer un mundo nuevo de ilusiones. Aprendí que la semana tiene más de 7 días, a ser mayores mis contadas alegrías, a ser dichoso yo contigo aprendí. Contigo aprendí a ver la luz del otro lado de la luna. Contigo aprendí que tu presencia no la cambio por ninguna. Aprendí que puede un beso ser más dulce y más profundo, que puedo irme mañana mismo de este mundo. Las cosas buenas yo contigo las viví. Contigo aprendí que yo nací el día en que te conocí. Aprendí que un beso puede ser más dulce y más profundo, que puedo irme mañana mismo de este mundo. Las cosas buenas yo contigo las viví. Contigo aprendí que yo nací el día en que te conocí. Contigo aprendí. Hola, ¿qué tal, amigos? Bienvenidos sean a una emisión más del programa Sonidos del Ayer, este espacio cultural que tengo en compañía de Gustavo Buelna y Célida Ruth. Les damos la más cordial de las bienvenidas nuevamente y agradecerles a todos aquellos seguidores que nos han estado pidiendo, claro que sí, estas melodías del ayer. Así es, Célida. Estos boleros y baladas que son del corte romántico. Iniciamos este día nada más y nada menos que con el maestro Armando Manzanero. Con Armando Manzanero, ni más ni menos, ¿no? Uno de los grandes, aunque era bajito de estatura, pero gran maestro de composición y también intérprete, ¿verdad? Me tocó conocerlo en persona, te comunico. Como anécdota. Te presumo. Cuéntanos esa anécdota, Gustavo. Yo trabajaba en un restaurante que se llamaba El 444, ya lo habíamos mencionado, en Villamar, ahí por el Malecón. El dueño, un saludo a Carlos Valderas, que tiene todavía su restaurante chino, el Shanghái, que curiosamente también es el 444 la dirección, ¿no? Por Constitución. Entonces, ahí iban todos los artistas, ya te lo había comentado, iban todos los artistas a cenar ahí después de presentarse en teatros o en conciertos. Y me tocó saludarlo y tocarle alguna canción en aquellos pininos prácticamente que daba yo en los 80s, ¿no? A finales de los 80s. Y me tocó saludarlo y sí, era un señor muy bajito de estatura. Sí, originario de Mérida, Yucatán, ¿no es así? Así es. Nacido en 1935
En 35 el 7 de diciembre, así es. Él nació en una familia de músicos, de artistas. Su mamá era bailarina de cine, su papá era director de orquesta, creo así. Así que creció dentro del mundo artístico, dentro de la música. Sí. Desde muy joven ya empezaba a componer, Armando Manzanero. Creo que alrededor de los 8 años iniciaba con el piano y a hacer sus primeras composiciones. Así es, Elida. Uno de los grandes, ¿no? Uno de los grandes, y por un descuido se nos fue, ¿no? En cuestión de la pandemia, ¿no? Sí, hace poco, en el 2020, falleció y pues dejó un gran legado musical para la historia. Así es, Elida, dejó un grandísimo legado que, bueno, ¿quién no ha grabado de Armando Manzanero canciones, no? Ah, sí, muchísimos artistas han desfilado haciendo éxitos la música, las canciones de este gran cantautor, compositor, director, músico. Y ha trascendido también igual internacional, ¿no? Estamos puros internacionales, ¿no? Hemos tocado aquí, pues, puros internacionales. Muchos autores, compositores internacionales, pues que han quedado, como hemos dicho en repetidas ocasiones, han quedado precisamente para la historia y pues esa forma de llevar la música a lo largo de los años, pues es lo que ha trascendido también en esos artistas. Así es. Y hoy te darás cuenta, Célida, que bueno, no estamos tomando la música de bolero, ¿no? Arrancamos con baladas. Hoy toco las baladas, precisamente. Porque Armando Manzanero creo que grabó algunos boleros, sí compuso boleros. No me recuerdo el nombre ahorita de algún bolero. Yo toqué mucha música de él, pero regularmente eran baladas románticas. Del corte romántico. Del corte romántico, sí. Bueno, pues nos gustaría escuchar otra, Gustavo, ¿qué te parece? Y precisamente del maestro Armando Manzanero. ¿Qué nos vas a tocar? Sí. Mira, esta canción se la adjudicaban a Luis Miguel porque salió en El Romance. Ya ves que Luis Miguel grabó canciones también de Armando Manzanero, como Voy a apagar la luz, Como yo te amé, en este caso que vamos a tocar para todos ustedes. Como yo te amé la grabó en el 94, creo, Luis Miguel, pero también la sacó a la luz Luis Miguel, y la sacó también con este disco. Creo que fue su ¿cómo se dice? Su lanzamiento de la canción. Relanzamiento sería. Sí, relanzamiento, porque él había grabado otro cantante. Entonces, a manera acústica, te la voy a tocar a puro piano, sin ritmo, a piano pelón, como dijeran así. Ok, vamos a hacer eso. Pues adelante, te escuchamos. Vamos a cantar Como yo te amé, del maestro Armando Manzanero. Como yo te amé, jamás te lo podrás imaginar, pues fue una hermosa forma de sentir, de vivir, de morir y a tu sombra seguir. Así yo te amé, como yo te amé. Ni en sueños lo podrás imaginar, pues todo el tiempo te pertenecí. Ilusión no sentí que no fuera por ti. Así es como te amé, como yo te amé, por poco mucho tiempo que me queda por vivir. Es verbo que jamás
podré volver a repetir. Comprendo que fue una exageración, como yo te amé, como yo te amé. No creo que algún día te lo quieras entender. Tendrás que enamorarte como lo hice yo de ti, para así saber cuánto yo te amé. Como yo te amé, ni en sueños lo podrás imaginar, pues todo el tiempo te pertenecí. Ilusión no sentí que no fuera por ti. Así es como te amé, como yo te amé. Por poco mucho tiempo que me queda por vivir, es verbo que jamás podré volver a repetir. Comprendo que fue una exageración, como yo te amé, como yo te amé. No creo que algún día me lo quieras entender. Tendrás que enamorarte como lo hice yo de ti, para así saber cuánto yo te amé. Como yo te amé. Excelente melodía, que se escucha Bonita. demasiado suave, así con esa Muchas melodía gracias. sin el... Es acústico. con el Es acústico. con sería piano como nada más, piano. sin ni un instrumento más. Fíjate que se decía que inicialmente el maestro Armando Manzanero acompañaba a los grandes artistas con el piano. Era más que interpretar sus composiciones, era un músico. Músico, un gran músico, aparte. Acompañaba a artistas como Marco Antonio Muñiz. Marco Antonio, no, sí, Muñiz, exactamente. era acompañante. Y aparte de escribir las canciones, que en su repertorio han sido muchísimas, ha sido también considerado uno de los grandes compositores de la historia. Dicho así, es, de los más exitosos también. Sí, un gran talento, una persona muy humilde y muy enamorado de su don, pues muy enamorado de lo que hacía, de tocar. Cantó últimamente con esta actriz, ¿cómo se llama? Que tenía su programa. Muy sensual ella. Susana Zabaleta. Susana Zabaleta. Sí. También cantó con Lisette, ¿te acuerdas? Compuso Lisette. para Angélica María algunos éxitos María, sí, con los que lanzó Angélica María. Sí, definitivamente hablar de Armando Manzanero es hablar de música, de una buena institución, música y de una institución. Una institución muy grande. Que bueno, su legado lo tiene su hijo. Estuve leyendo un poco de la vida de Armando Manzanero. Su esposa le vive, ¿verdad? Sí, todavía. Sí, él fue muy orgulloso, ¿sabes? De sus orígenes mayas. De sus orígenes, exactamente. Sí, originario de la península de Yucatán, que pues mucha conexión tenía con Cuba, fíjate, y pues es ahí donde viene también, ¿no? Ese ritmo que hablábamos acerca de los boleros que venían de Cuba. Había
había una conexión entre la península y la isla. Así es. Que hacía que llegara a través de ese medio de la música que entrara a México. Y pues precisamente era de allá el maestro Armando Manzanero de Mérida, Yucatán, y pues orgullosísimo de ser de la cultura maya. Claro. Y su físico era... Sus rasgos físicos eran completamente muy característicos de esa zona, ¿no? De los indígenas. De los indígenas Así naturales. Natos mexicanos. Un gran actor. Pues vamos a hacer mención en otro programa también, ¿no? Así es, hay mucho que contar, hay muchos datos, mucha historia, mucha música sobre todo, y muchísimas canciones de las cuales que platicar, anécdotas sobre Armando Manzanero, y pues para nosotros es un orgullo, sé que sea mexicano. Claro. Hay que mandar saluditos a nuestros seguidores, ¿verdad? Claro que sí, a todos los que nos han seguido a través de la plataforma de Facebook, a quienes nos sintonizan en YouTube, en el día, sobre todo en las tardes o en las noches. Un saludo a todos nuestros amigos, agradecerles que estemos aquí creciendo en este espacio musical, que es gracias a todos los seguidores, gracias a Gustavo a través del piano. Gracias. Que hace posible llevar la música hasta ustedes. Gracias, Celina, así es. Sí, hay una canción, fíjate que desde las primeras que él compuso, y igualmente se la achacaban también a Víctor Iturbe, porque Víctor Iturbe la lanzó la dio a conocer, pues. Y bueno, se llama Felicidad la canción. Eso pasa, fíjate, cuando muchos éxitos han sido interpretados por artistas que son muy conocidos, pues han sido achacados, como dices tú, la palabra. Es una palabra muy sinaloense, ¿no? Se la achacaron. Bueno, pues adelante con la canción, Gustavo. Vamos con Felicidad de Armando Manzanero. A través... pero con un arreglito especial, ya sabes, sin perder... La esencia de los boleros, en este caso es una balada. Sin perder la esencia de una balada. O un bolero. La vamos a hacer balada pop. Que lo hizo Luis Miguel también. Vamos a ver. Adelante. Felicidad, hoy te vuelvo a encontrar. ¿Cuánto tiempo huiste de mí? Felicidad, no te vuelvo a dejar. No podría vivir ya sin ti. Hoy amanece y el sol tiene un raro esplendor. Escucho el viento pasar, veo la luna brillar, al mismo cielo lo miro con otro color. Nada es nuevo, solo que te conocí. Hoy amanece y el sol tiene un raro esplendor. Escucho al viento pasar, veo la luna brillar, al mismo cielo lo miro con otro
nada es nuevo, solo que te conocí. Hoy amanece y el sol tiene un raro esplendor. Escucho al viento pasar, veo la luna brillar al mismo cielo, lo miro con otro color. Nada es nuevo, solo que te conocí. Felicidad, felicidad, felicidad. Muy bien. Felicidad del maestro Armando Manzanero. Otro de los grandes éxitos que Sí, arrojó. es de los buenos de los 60s, yo creo, esta canción. Bueno, pues puros éxitos tocó este día interpretarnos. Así ¿Así, es. Gustavo? Así es, puros éxitos y canción de la mejor, ¿no? Acuérdense que hay que seguir con las tradiciones y pasar la voz a nuestros hijos de la buena música, Así es. Estamos de la cultura musical. comprometidos. La cultura musical. Vamos a ser voceros, Célida, de esta música, ¿no? Sí, para que llegue a mucho más público, obviamente. Sabemos que tenemos un público muy selecto y al cual estamos muy agradecidos de que compartan cada sintonía, cada Sí. emisión que nosotros Sí. logramos proyectar. Te comento brevemente Adelante. en cuanto a lo que te digo que es bueno pasar esto de la cultura. Como yo escuchaba a mi padre, y tú al tuyo también, ¿no? La música nueva, pues cada quien sus gustos, ¿no? Pero a lo que voy yo es la cultura musical. Estamos hablando de mucha diferencia en cuanto a armonía, mucha riqueza armónica, ¿no? Arreglos. Que ahora no, ya no hay arreglos así, o sea, la música, como todo el arte en sí, y me voy a animar a decirlo, el arte en sí va en decadencia, desgraciadamente. Entonces hay que darle empuje al arte y animar a los muchachos a componer nuevas. Ese es un punto, fíjate, muy, muy importante el que tocas. No es Sí. solo la interpretación o los nuevos artistas que se crean, sino Así también la creación o el nacimiento de nuevos compositores, de Claro. nuevas letras y de nuevas historias que se pueden escribir Así es. a través de estas nuevas generaciones. Y por ejemplo, las baladas, las letras ahora, Dios santo, ¿no? Hay unas que de plano, ¿no? Se pasan. Claro, son otros tiempos, no hay que entender. Pero igual hay que la cultura, darle, ¿cómo se dice? Irla Alimentarla. transmitiendo y alimentarla en los jóvenes, Así. alimentarla, darle. darle un seguimiento. Nos hace falta mucha cultura. En varios sentidos, claro que sí. Pues nosotros nos hemos comprometido a través de este espacio, decíamos, Así es. tú con el piano, yo con mis comentarios sobre historia y sobre un poquito de anécdotas sobre la música y las canciones que aquí se interpretan, y ponemos nuestro granito de arena también Así es, Salida. dentro Sí, de sí, de este mundo tan globalizado que Así es. que se da a través de redes sociales. Pues Ajá. estamos aquí para llevar la música y la buena música a través de Facebook y a través de YouTube en estos momentos de Sonidos del Ayer. Sonidos del ayer. Pues aquí vamos a estar en otra emisión más, en la próxima, Claro Celida, que ¿te sí. parece? Nosotros, con todo el gusto del mundo, que nos acompañen, tanto a Gustavo como a mí, estando aquí en este espacio, deleitándonos con la música del ayer.
Un placer estar con ustedes y síganos. Denos like y síganos en Facebook. Claro que sí. Pueden compartir también nuestro contenido para que nuestra comunidad crezca. Pues muchas gracias. Pues adelante y nos despedimos. Fue un placer estar en este espacio musical Sonidos del Ayer en compañía de Gustavo Buelna Y Célida Ruth. ¿Café? Adelante. ¿Qué te parece?